Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hai. Gol. Udah mulai kah? Udah mulai, Dok. Mana? Nih. Apa lawan apa? Portugal lawan. Portugal udah lewat kemarin. Oh, sudah lewat. Aduh, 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 tanganku. Aduh, aduh. Kenapa, Dok, kenapa, kenapa? Dok. Kenapa tuh? Aduh, tangan. Nih, kena nih kayaknya pas betapak tadi nah. Oh, kenapa? Tahu nih. Kena prank. Oh. Guys, ketemu lagi kita di podcast Warung Poros. Nah, tadi jaku dok, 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 dok. Nah, ini ada dokter bujuran buhannya. Wah, kira dok, dok. Nah, mulai dah nih. Kali ini guys, kita kedatangan salah satu kebanggaan untuk Kalimantan Selatan. Sudah. Dan podcast Warung Poros pastinya. Ada dokter mampir di Warung Poros. Woi. Dokter Priza. Oke, halo. Siap. Dan ada asisten. Asisten. Siapa namanya, Mas? Saya nggak tahu, saya di jalan disuruh ikut sini. Iya. Oh, akamsi. Ya, ya, akamsi di sini. Akamsi mampir. Harus nemenin. Siapa namanya nih? Saya Alfi, Alfi. Oh, Alfi. Oh, Alfi. Dokter Priza. Priza. Priza apa? Priza Razunip. Priza Razunip. Ya. Priza. Lain Priza. Priza. Oh, Priza. Yes, yes. Pakai Z. Z. Oh, iya. Keren ya namanya ya. Iya, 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 iya. Iya, iya. Ngalih kok. Lumayan tuh, 3 menit kita membahas itu. Iya, bisa itu. Mengalihi namanya. Tapi ada artinya itu, Bang. Ah, apa tuh, Dok? Itu diambil dari bahasa Jawa Sangsekerta. Sangsekerta. Jadi, artinya? Waktu itu bapak saya lagi kuliah di Undip Semarang, iya, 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 ketemu sama orang ahli Jawa. Waktu lagi hamil kan. Terus dikasih lah, disarani lah nama Priza Razunip. Priza Razunip, berarti ada artinya Razunip itu ya? Ya, saya nggak tahu benar ndaknya sih ya. Cuman ini kan omongan keluarga nih. Iya. Jadi Priza itu dikatakan artinya tuh pintar berbicara. Oh, Priza tuh pintar bahasa berbicara. Jawa katanya. Razunip. Razunip. Nah, itu agak ini sih nyebutnya. Razunip itu artinya racun asmara, Bang. Oh. Jadi kalau digabung Priza Razunip, itu artinya tukang gombal. Oh, gila. Baru tahu nih. Mantap. Baru tahu kita filosofi namanya tuh lah. Kalau Alfi? Ya, Alfi. Alfi itu adalah, Alfi itu 1000. Al tuh. Enggak, Alfi. Oh, Alfi langsung. Alfi 1000. Alfi 1000. Sabila tuh jalan, 1000 jalan. Jadi aku tuh kada pernah sasat. Oh, pernah kita berdua sesat dulu. Nah, tapi habis itu kan balik lagi kan? Oh. Tapi yang, iya, kami pernah sesat. Dia yang nyetir waktu itu di Bali. Saya 5 tahun tinggal di Bali nggak pernah tersesat. Habis itu dia nyetir 5 menit kan, habis itu jalan, jalan, jalan sejam, 2 jam kok nggak nyampe-nyampe gitu. Ternyata tersesat. Sampai jalan aspal tuh udah habis, tinggal jalan tanah aja. Terus ditutup, Pak, ada area militer. Area militer. Jadi dia masuk ke area militer, hebat ya. Wow. Keren, Pak. Google Map udah hilang, sinyal udah nggak ada. Ini ke Bali. Berarti 1000. Iya, 1000 jalannya tersesat semua. Tersesatnya semua, tapi ke Bali ke mana? Oh, iya. Nah, nama abang siapa? Belum jelas. Nah, nama abang siapa? Oh, ulun nih Amang Utuh. Hah? Punya warung. Amang? Amang Utuh. Artinya? Artinya utuh, selalu sempurna dan keseluruhan. Alhamdulillah. Nah, tapi kalau Prija tadi ini ada arti sendiri. Boleh, Dok? Boleh, boleh. Prija, pria jenaka. Wah, lucu berarti. Bukannya pria jantan ya? Iya, jenaka aja, Dok. Jantan. Prija itu. Oh, iya, Prija. Iya, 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 iya. Bisa ya, memaksakan ya. Boleh dipaksa dikit-dikit lah. Dok, kayak apa kabar? Alhamdulillah, kayak ini, kayak ini ya. Tapi sehat aja nih. Nah, kayak ini aja. Anu, aku siap, aku siap. SpongeBob. Aku siap. Oh, ini SpongeBob ya? SpongeBob, skin SpongeBob. Iya, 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 iya. Kira ormas. Oh, iya. Oh, zaman dulu tuh ya. Iya, iya. Pak pohon beringin ya? Eh, kada umpat aku. Ormas. Oh, kada umpat, kada umpat aku, kada umpat. Tapi, Dok, alhamdulillah baik lah. Alfi, Bang, kayak apa kabar? Alhamdulillah sama kayak dokter ya. Pokoknya bila dokter baik, iya, sama baik juga. Iya. Bila dokter sidin kada baik, suruh umpat juga. Iya, kada cair. Bujur. Bujur, bujur tuh. Ada. Kalau dokter berarti kan ada spesialisnya. Nah. Spesialis apa? Spesialis ortopedi dan traumatologi hip and knee. Apa itu hep? Ortopedi itu spesialis, kalau kita nyebutnya mungkin bedah tulang ya, Om. Ya, bujur, bujur. Pernah dengar ya, ortopedi pernah? Pernah, pernah. Bedah tulang. Ya, ya. Amun pian tentang tulang tuh dengarnya kayak apa pian? Nah, kalau tulang tuh kan kayak tasiwa sedikit, tinggal dibujuri aja lagi gitu nah. Ada baurut namanya kan, ada jua batangkir. Iya. Tapi ngilu nggak? Nah. Membayangkannya ngilu nggak pian? Ngilu banar kayak itu tuh. Cemas gitu lah. Apalagi nang ulun pernah tuh siwa ampun ulun. Tangan lah, tangan. Oh, iya, itu jari. Ya, tangan, ya, itu jari. Nah, siwa, ulun bujuri. Oh, bujuran. Iya, tapi pas lama siwa pulang ya. Nah, iya, Bang. Habis itu bujuri lagi. Bujuri lagi. Tulangnya kadada tuh. Ya. Harat berarti. Kadada tulangnya tuh. Oh, beda. Oke, lanjut, lanjut, Om. Maaf. Lanjut, lanjut, lanjut. Bisa lah dibujuri lagi tuh. Bisa. Kalau sasak sekarang. Oh, sudah. Oh, sudah. Oke. Dok, ini kan ortopedi. Terus apa lagi tadi? Traumatologi. Traumatologi itu apa tuh? Kasus-kasus trauma tadi yang kayak siwah itu. Iya, iya, iya. Nah, itu kan kasus emergency. Harus di bujuri. Bujuri. Ya. Secepatnya. Secepatnya. Nah, itu trauma. Oh, misalkan bertahun-tahun, Bang. Neglected ngarannya, neglected artinya sudah mengalami komplikasi. Oh. Oh, berarti sidin ini dasar ahli banar. Amin, mudah-mudahan. Sidin sekolah lawas. Sekolah kayak kita. Ih, ih. Nah, amang sasekolahan lah nih kembali lah. Ketuhaan ulun makanya mun sekolah. Sekolah di mana dulu? Sekolahan. Sekolah. Iya, iya, iya. Sekolah kah kuliah kah? Sekolah dulu lah. Sekolah. Iya. Sekolah aku pindah-pindah, Om. Jadi pas aku TK lawan SD itu aku di Semarang, menggani abah lagi Oh, iya, iya, iya. S2, S2 di Undip. Habis itu sidin lulus kalau buliklah ke Kalbar. Ulun orang Kalbar. Oh, orang Kalbar Pontianak, Pontianak. Tahu sidin. Tahu. Amoy. Amoy itu Singkawang. Ini Singkawang. Ah. Sama. Wilayahnya Singkawang atau daerah Di Pontianaknya. Oh, di Pontianaknya. Iya. Lulus lo, habis itu SD-nya, tapi ulun lanjut ke Ketapang ngarannya. Ketapang. Ketapang, Kabupaten Ketapang. Oh iya, iya. Tadi ada yang ketawa pinanya dipadahkannya pohon. Pohon Ketapang. Daerah Ketapang sampai lulus SD. Iya. SMP SMA pindah ke Pontianak. Jadi di SMP 1 Pontianak dan SMA 1 Pontianak. Oh, orang pintar. Orang pintar. SMP 1, SMA 1. Serba satu. Serba satu. Habis itu lulus SMA, Iya, iya, iya. dapat PMDK, Om. Jadi ulun tidak daftar tapi dapat jalur sekolah. Oh, beasiswa kah atau apa tuh? Semacam beasiswa, semacam prestasi. Oh, iya, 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 iya. Dapatlah dari SMA yang kerjasamanya duanya, kerjasamanya di kedokteran UI Jakarta sama kedokteran Unlam Banjarmasin. Unlam Banjarmasin. Ulun dapat yang jatah dari sekolahnya yang Unlam Banjarmasin. Unlam, ya. Oke. Oh, nih melihat nih sini nih, bagus banget nih. Luluslah ulun di Unlam. Iya. Habis lulus, ulun dapat bini orang sini. Ngajak ke sini. Oh, iya. Karena tengok tangan bentuk kayak juga. Dapat orang sini. Iya. Kawin. Bini orang Banjar. Bini orang Banjar. Alhamdulillah. Habis itu disuruh sekolah lagi, ngambillah spesialis ortopedi di Bali. Wah, iya tadi 5 tahun di 5 tahun di Bali sekolah. Tatamu ini ya, sasatakannya. Sasa, tatamu ini timbul sakit kepala kan. Di Bali kuliahnya di mana? Di Udayana. Udayana. Wah, amang pernah ke sana. Udayana. Apa tuh, Bian? Oh, nah, ini Unlam ya. Udayana. Oh, ini Udayana kayak Kok gini ya? Nggak tahu juga. Kok gini? Tiba-tiba gini ya. Umumnya sebuting ya, padahal. Iya, kenapa dua? Ini. Bukan Udayana U. Padahal well. Udayana U. Oh, iya. Jadi gerakan. Oh, iya. Kalau digerakkan kada bagus. Kalau kayak ini bagus aja sudah. Jangan digerakkan ya, gerakan kayak ini. Coba, coba gerakan lagi. Nah. Oh, lagi. Nah. Dipercepat. Cek, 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 cek. Ya, jadi habis itu lulus Udayana, spesialis, begawi di Banjar. Iya. Habis itu disuruh lagi sekolah ngambil lutut panggul di Unibraw. Oh, Brawijaya. Brawijaya. Ada keluarga amang di sana. Brawijaya di mana? Tukang parkirnya. Lain di mana Brawijaya? Brawijaya letaknya di? Di Jogja. Salah, itu UGM. Itu UGM itu. Aduh, Brawijaya mah. Oh, Brawijaya di Malang. Alhamdulillah, syukur. Amang ini menyalahkan supaya dibujurakan. Oh. Ya, bujur. Kan ortopedi. Iya. Membujurakan yang salah. Oh, iya. Yang plenger-plenger. Plenger kan katanya. Plenger. Oh, berarti di sana. 2 tahun, 3 tahun? Setahun. Setahun. Habis itu lulus, hip and knee, begawi lagi di Banjar ini. Berarti sekarang menetap di Banjar nih pian nih. Bebini orang sini. Babini orang sini lah. Anak sudah. Anak sudah dua. Banak orang sini ya lah. Banak orang sini. Ya, anak orang sini. Anak orang sini. Ya, kada wani pang membahas lebih lanjut ini. Anak orang sini lah intinya. Wah, alhamdulillah. Anak dua. Lakian, lakian. Lakian keduanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagi rata warisan. Ya, berarti, oh iya, bujur. Bagi Ya, alhamdulillah. Aku keingatan jua. Berarti ada calon penerus kena nih. Amin. Kada pang, pinanya kada usah ku jadikan dokter, kada pang. Apa, montir? Ku pinginnya ku masukkan ke tentara aja kita. Oh, masuk. Luar biasa. Tentara. Jadi kita kan sipil nih. Iya. Kalau ada keluarga yang militer kan lebih aman lah kita. Kenapa tentara? Kenapa tentara? Masak ikam. Kenapa tentara? Iya. Ya. Cita-cita bapaknya dulu. Oh, cita-cita. Oh, bapaknya mau jadi tentara dulu ya? Enggak juga sih. Yang penting bisa jawab aja. Oh iya. Ini ngomong-ngomong cita-cita. Ini kan sekarang jadi dokter. Memang cita-cita pian waktu halus kan kadang kita ditakuni orang. Cita-cita apa waktu halus, ya Allah. Nah, kalau pian cita-cita waktu halus kan apa, Dok? Ngikuti jejak kuitan. Teknik. Teknik lah. Nah, keluarga ulun kan orang teknik semua. Oke. Oh. Tapi akhirnya juga orang teknik kan, teknik tulang. Oh iya juga ya. Iya, membor. Membor, nukul. Nah, masalah membor, bujur kah yang rancak membujur itu sampai membor, mbah itu ada pakai semen putih? Eh, kada besemen. Itu apa tuh? Pelapir. Gips, gipsonal. Ada dokternya. Dok, itu bujur ya, Dok? Semua bujur itu. Oh iya, iya. Semuanya bujur. Semen putih. Tapi yang medis. Oh, yang medis. Ya, bor-bor medis, semen-semen medis yang bisa diterima sama tubuh. Oh. Yang sudah melalui berbagai macam Uji klinis. Uji klinis, kelayakan. Kita sebut itu EBM, Evidence Based Medicine. Jadi itu sudah layak itu bisa kita pakai, bukan kita nukar bor di Ya, di tukang-tukang anu bangunan lain. Lagi nukar second. Iya. Oh, nukar second. Ah, iya. Betagar. Murah, murah jadinya. Murah tapi ya. Nyaman jua ngebor tulang orang lah, kata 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 kata. Nukar second tuh di Antasari, Antasari tuh kan. Iya. Wah. Oh, berarti itu benar adanya, Dok, lah, yang Betul, tapi yang medis. Medis. Nah, berarti ulun tadi kesibukan pian. Lawan ulun lihat nih bubuhan pian nih, terutama pian lawan asisten pian nih. Siapa tadi, Mas? Siapa sih? Ridwan. Aldo. Oh iya, Aldo ya. Jadi Pak Dokter nih rancak buhannya ai bakonten di Instagram, bujur. Wah, mantap Di sosial media. Ini apa yang ngelola tuh? Oh. Aku cuma disuruh berakting aja. Iya, iya. Why? Wah, why? Why? Kenapa tadi jadi dokter nih bakonten? Oh, jadi kayak ini nah. Ini pian anggap jadi dokter sekarang. Ya. Hari ini dokter Ya. Amang Utuh. Amang Utuh. Yang sudah bertahun-tahun Ini jadi dokter. Sudah memiliki pasien 50 hari ini. Alhamdulillah. Nah, ini pasien ke 47. 47. Kami berdua nih, Iya, iya, keluarganya. Iya. Nah, Siapa yang sakit? Ketemu kan? Ya. Sakit kan? Iya. Inya betakun tuh. Iya. Pertanyaannya sama dengan yang 46, 45, 44 tuh. Bujur, dari yang pertama, pian apa keluhannya gitu kan? Sakit di sini. Iya, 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 iya. Karena tekapit ini ini. Sama pertanyaannya dari 47, 46 ke bawah tuh. Iya. Amun ada konten kan Nah. beres. Oh, iya. Tonton aja pian tuh. Amun handak lebih jelasnya lagi, datangi dokternya. Tuh. Nah, itu. Iya, iya, Gitu. iya, iya, Jadi mempermudah pekerjaan. Mempermudah. Lawan supaya kada lapah lagi membuka-buka buku kan, kayak tuh memadahi pian cek YouTube ada ini ini kan langsung buka konten kami, buai. Nah, itu ada masalah tulang. Ulun ni malihat jua ada, tapi lah ulun malihat jua pian ni selain dokter sebelumnya nih, bujur kah pian ni pernah jadi peserta lomba? Lomba apa tadi? Lomba apa? Aku banyak lomba. Waktu aku SD, aku juara azan. Masya Allah. Percaya lah ya, nyangka lah. Percaya. Nyangka kada. Dua. Percaya. Pialanya masih ada tuh. Se-Kabupaten Ketapang itu. Masya Allah. Juara azan, juara ngaji yang nyanyi itu loh. Ya, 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 ya. Tilawah. Ah, tilawah Ya, yang tilawah. Ah, tuh juara dua jua. Ulun selalu juara dua, kada mau juara satu. Juara satu Kenapa terlalu jadi high class, aku bilang. Oh. Ah, kena jadi perwakilan jangan. Kita cukup membuktikan bahwa kita tuh bisa di dua tuh udah cukup. Nah, bujur. Lawan jua juara Karena satu. itu kan masih levelnya masih SD. Lawan jua Amang tuh merasa juara satu kadang ria jua. Iya jua, Iya, sombong. sombong. Sama. Mun juara dua nih ya, Iya. kan kalau dipasani orang, kena kalau di tahun kena. Nah. Nah, juara dua ya. Juara dua. Bujur ya sih. Nah, pian pang juara lah ngaji. Ada ulun. Hatam lah pian. Apa? Tadi. Amang nih rancak jua lomba-lomba. Ngonyon. Juara bagi. Wah, macam-macam memang. Ada nang kayak di simpang tiga anu tuh. Ada situ. Juara lah. Juara jua rancak. Mantap, alhamdulillah. Di warung. Bah, nasib. Baru habis ja itu. Kada dapat, kada kolehan tapi habis duitnya. 50 rancak umpatnya tu. Tadi ulun bujur melihat pian lomba apa nang kayak itu, bro. Rubik, bro. Rubik. Nah, Rubik kada suah, kada suah ikut lomba, aku kada suah. Itu apa tuh? Rubik itu waktu aku koas bahari. Koas itu waktu kita kuliah kedokteran, sudah lulus nih sarjana, Ya, ya, ya. Handak menjadi dokter umum melalui pendidikan profesi. Pendidikan profesinya namanya koas. Koas lah. Koasisten atau dokter muda. Muda. 2 tahun sekolah. Di mana itu, Pian? Rumah Sakit Ulin. Nah, oh Rubiknya. Ya, waktu koas itu dah. Kada pernah ikut lomba kada. Cuman memang menulis buku aja. Ya. Tapi ada apa? Ajangnya lah pian umpati mana, Dok? Jadi sejarahnya tuh mungkin ulun tuh zaman bahari kan kita kada ada IG ya. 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 Jadi bahari itu kan masih Kaskus kok. Ya, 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 ya. Kaskus lah. Lain. Cendolgan. Nah, tuh tadi. Sundolgan. Ya, Oh, Sundolgan tahu. Oh ya? Ya. Oh, ini Gen Z ya? Kada, ini kada tahu nih trik-trik. Oh, Gen Z ya. Sundolgan tahu. Friendster, Friendster tahu. Friendster tahu. Nah, Friendster. Inya tahunya semprot aja. Ah, yang buat Langsung minum. Ada maksudnya ada nyamuk, pedang. Oh. Oh, berarti itu tuh waktu zaman bahula Nah, nih. Di Facebook itu aku mengupload biasa aja sebenarnya, mengupload cuman sekalinya viral di zaman itu. Masuk ke Kaskus, ada yang nama upload di Kaskus waktu itu. Ya, ya. Aku cuman ngupload apa ya, video lawan captionnya. Hari Jumat minjam Rubik, hari Sabtu belajar ngulik-ngulik sendiri, hari Minggu nemukan rumus, hari Senin dah bisa ngerjain Rubik itu dengan mata tertutup selama 3 hari. Padahal sebelum itu ulun kada suah megang Rubik. Rubik sama sekali. Dan Rubik itu pun minjam, hanyar tahu itu jua, minjam pun juniorku di Ya, ya. kedokteran. Ya, di koas tadi. Nah, itu ngarannya Dokter Panji ngarannya. Tuh. Panji, masih ingat betul aku ngarannya Panji. Milenium. Ah, itu ini Pristus. Apa ya? Ke Primus. Eh, Primus. Nah. Mobil. Petualang. Iya, iya, iya. Tahu jua dia. Aku tahu. Gen Z, Gen Z. Ada Panji Milenium petualang gitu. Habis itu adalah yang ini yang meng-stitch ya sebutannya. Ya. Apa ya? Nah, yang nge-stitch Ya. itu namanya Wicaksono Adi. Wicaksono Adi itu juara dunia. Ini Rubik. Orang Indonesia, orang Jogja. Ini luar biasa. Jogja atau orang Jawa lah pokoknya, aku lupa juga. Ya, ya. Oh, di Jawa pokoknya lah. Ya. Pokoknya Jawa aja. Habis itu mesti apa istilahnya, direct message ya mungkin ya. Ah, ya. Ya, Men-DM. Men-DM. Men-DM kan IG, Facebook apa ngarannya? Kirim pesan. Messenger. Messenger. Kirim pesan. Ya, kirim pesan. Kadang lah. Dola. Iklan dong. Habis itu, Dok. Ya, habis itu ya dia merasa tertarik untuk membuktikan kebenaran saya ngupload video itu. Ya. Habis itu ya ketemu kita. Ketemu, habis itu dia memang ngetes, saya memang beneran dari sebelum tuh memang nggak bisa. Dan saya cuma bisa belajarnya tuh blindfold aja. Lawan ada yang memvideo pian tuh tadi lah. Nah, itu naruh HP aja di Video apa? Sendiri. BlackBerry. Dakota, Ya, ya, Dakota, ya. BlackBerry. Udah, Bandak zaman di Kaskus banget. Bandak di situ, ya Ya, ya. Rekam aja, habis itu upload gitu aja. Habis itu ya di ini, habis itu dia melihat rumus-rumusnya tuh semacam, kalau dibilang menemukan sih enggak juga, tapi memodifikasi. Jadi dari rumus yang ada, ulun memodifikasi menjadi lebih simpel. Oke. Jadilah itu tulisan ulun tuh. Ya, ya, ya. Dari dia menyarankan untuk diterbitkan secara profesional. Dia ada kolega kenalan, dia kan penulis buku juga Ya. dari Gradien. Habis itu ulun dihubungi Gradien, kita saling kirim email. Habis itu agak lama proses scriptingnya itu sampai proses editing itu gambar dari dia semua. Ya, saya cuma nulis Microsoft Word aja, Ya, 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 Microsoft ya. Word ngetik aja rumusnya itu. Oke. Habis itu gambar dari mereka semua, editor dari mereka semua, lalu terbitlah itu bukunya. Iya. Satu, dua, tiga. Nah. Ini, Bang. Oh. Nih, jelas benar masih di Ih, rumah lah. TP Marathon ini. Oh, lain. Lain, lain. TP 46 dong. TP 46. Oh, ini anu, buku sampean tadi lah. Lawas aku udah melihat bukuku seorang. Oh. Tetamu aja buan pian lah bukunya lah. Prija Rajunip nah, Iya. guys. Ada tanda tangannya. Oh. Nah, ini Wicaksono Adi tuh ini nih yang ini. Ini nih deh. Dia world record kan juara dunia holder, berarti pemegang juara dunia nomor 2 multiple blindfold 2009. Jadi ada banyak Rubik diselesaikan dengan mata tertutup semua ke Wicaksono Adi. Dengan mata tertutup dan ulun melihat video tuh pian mata tertutup jua. Mata tertutup. Emang ulun yang waktu itu mempelajarinya yang mata tertutup, bukan untuk kecepatan. Karena menurut ulun asik aja waktu itu kan lagi ya hormon lagi banyak-banyaknya, Oh, masih muda, masih muda, si bujur. Anum, kadada gawian jua zaman bahari itu. Nongkrong paling di Kabayan kalau Iya, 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 iya. Kadada, KFC belum ada, J.Co belum ada, AZ belum ada. Bujur, brand berataan sambat. Nongkrong di Kabayan nih. Nah. Solaria ada. Mana apa kan? Iya. Kafe apa tuh kafe bahari? Eh, ada. Warung kayak ini hanyar nih. Ada timnya di belakang tahu nih. Joshua Extra Joss Susu. Wah. Nah. Nah. Joshua Extra Joss Susu. Mana? Brand pulang nang. Mana, mana? Ntar bikin sendiri. Oh, bikin Kena, kena sendiri. Kita ulahkan. Oke, makasih. Oh, berarti pian nih daya ingat luar biasa. Nah, waktu itu. Waktu itu. Sampai saat ini juga. Sampai sekarang? Masih. Udah hampir dah, kada ada main lagi dah. Udah stop. Cuman daya ingat masih kuat kan? Nah. Harus pang itu. Mau ndak mau itu ya. Mau ndak mau. Mau ndak mau. Soalnya Tuntutan kalau pekerjaan. kan kalau, "Dok, ini penyakitnya sebelah." Apalah ya? Kadang. Kadang. Tangan sini. Mau mulai bahasa batis ini. Oh, jempol. Sini. Iya ya. Kelewatan dong. Ulang, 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 ulang. Anu, apa nih yang anu? Apa ya, buku lali? Buku lali. Boleh sini dong. Buku lali tahu, Dok? Ya, sini. Kamu harus menjelaskan be. Waris sih. Mas Waris terus. Nyampe buku lali mau Waris sih. Buku lali sini loh, Mas. Batis. Ya, mata kaki. Mata kaki buku lali. Oh. Mata kaki buku lali. Mata kaki mana? Ada dua mata kaki. Ya, mata kaki Pak RT lah. Mata kaki kita, Dok. Ada dua tuh, coba japai. Sebelah kiri. Kiri. Kalau buku lali sebelah kiri. Kiri. Kiri ada dua juga nih. Kiri banar. Kiri banar. Nah, itu buku Halo lali. Dola, Dola. Tapi benar, anu apa? Jar orang tuh kadang kita ada menyambat apa nih? Nih, Sikut, buku lali. Sikut. Ada lagi apa lagi bahasanya teh? Nang kita di ulu jua ada jua. Oh. Nah, kawanan komen-komen bawah. Nah, lawan buku lali tadi. Buku lali. Nah, Buku lali kenapa? Buku lali, Dok. Kadang kan ada jua orang main bola apa-apa kan cederanya di situ. Oke. Lawan butuh bujang kawannya rancak. Tuh. Itu cedera lah. Hah? Cedera. Bahaya. Ada urut. Nah. Astagfirullahaladzim. Itu nama orang bahari, anu, sama Seberat orang. Apapun masalahmu, itu bukan masalah saya. Kada butuh bujang tuh nama tanaman. Oh, nama tanaman. Anu ya, herbal, herbal. Ya, rancak beriak. Amang nih, Apa ya, ya? Amang lah kalau melurusakan. Dok, pian lurusakan soalnya. Oke, siap. Tapi ya. Habang muhanya, habang muha. Iya, Tuh, habang, berair habang. Mata tuh, berair mata. Ya, kayak berair. Butuh bujang. Herbal. Ini apa ini? Ini apa, Pak? Kalau kita main bola nih di kampung teh. Nah, tuh rancak tuh. Bulu lali. Ya, buku lali, Oh. bulu lali. Butuh bujang berikit tadi. Tanaman, tanaman. Nempel-nempel. Ya, ini kasihan Gen Z loh. Minum dulu, minum, minum, minum. Ini minum, kuitan berataan ya nanti ya. Minum, minum. Ah. Bahaya tadi ya. Nah, ini kan dokter, asisten. Berarti ada bertugas di rumah sakit atau klinik atau kayak apa buhan pian? Di rumah sakit. Ulun di Iya, iya. Prakteknya di Rumah Sakit Banjarmasin Siaga. Oh, guys. Spesialis bedah ya. Nah. Spesialis bedah. Ya, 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 ya. Dengan layanan unggulan bedah. Oh. Menerima BPJS juga. Nah. Menerima BPJS lah, harus lah. Satu-satunya. Enggak sih, semua bisa BPJS di. Enggak satu-satunya. Swasta, swasta. Oh, swasta banyak bisa. Yang bisa BPJS. Semua. Oh, ya udah. Aja. Kamu bujur-bujur akam sih hari ini. Bujur-bujur akam sih hari ini. Kena, kena lagi. Percuma i, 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 i. Amun kada i, i, u, u. Tapi dasar bujur pang, kayak bubuhan pian ini kan salah satu penyelamat jua untuk yang pasien-pasien datang ya Allah. Amin. Mudah-mudahan. Terutama jua yang dimudahkan ini urusannya lewat tadi apa tadi? B B Bea cukai. BPJS. BPJS. Kawan memeratakan. Ya, oh ya, membantu banget buat Membantu masyarakat. Banget, bujur dok ya. Apalagi yang kada anu mampu apa-apa ya Iya, Allah. Membantu banget masyarakat. Nah, amun dina apa bertugasnya di situ. Iya. Ada praktek lain lah jua. Klinik apa? Ada Klinik. Oh, nggih, nggih. Boleh mun amang handak tahu di mana teh? Di Dahlia. Oh, apa nama klinik pian? Klinik Firdaus. Klinik Firdaus. Serasa Masya Allah. Surga. Nah, Surga. Berobat serasa di surga. Berobat. Kenapa jadi Kalau berobat masuk surga. Oh, kalau berobat masuk surga. Masuk surga. Doanya ya Allah. Doanya. Kenapa jadi apa serasa di surga? Apa ada yang berbeda di sana? Pelayanannya ramah. Mungkin kami melayani seperti surga, soalnya kami pernah meninggal. Jadi kita tahu kami kayak mana saya di surga. Iya, iya, iya. Adanya yang nyambat surya dah. Itu beda lagi. Iya, iya, iya. Oh, berarti ada Pokoknya senyaman mungkin pasien tuh berobat di klinik kami. Ya. Apa yang membedakan nang klinik lain? Membedakannya adalah ada kami. Oh, ada buhan pian. Iya, kami ini kenapa ulun jadi asisten sidin? Sidin kan masalah kesehatan tulang, ulun kesehatan mental supaya pasien tuh tetap happy. Ih, Ya. Bujur. Iya. Bujur, bujur. Ada gaji. Ada niatnya sekali ini gaji ya. Tapi dasar anu leh, apa, rami lah, rancak jua ke sana urang. Jangan, kita sih tidak mendoakan rami ya kan. Kalau Iya, ini mendoakan rami berarti kan banyak banget nang garing berarti lah. Kalau ya kan di muka klinik ada paman pentol kan. Waduh, ada apa tuh, nyaman banar pentolnya tuh. Acil. Acil, acil. Enak banget. Nyaman banar tuh. Berapaan, Dok, di sana? Ya, start kayak biasa juga, start 500. Iya, iya, iya. Sebenarnya kerja ke mana ya? Lagi ini apa, sakit. Oh, lagi liburan, healing. Oh, healing. Ginjal aja. Oh, ginjal. Nah, masalahnya kami tulang, jadi kada tahu ginjal sini sakitnya kenapa. Tapi dasar ramah buhan pian berarti lawan orang sekitar. Oh, harus Ramah kami ini, kami kada pernah marah, Iya, iya, ramah. Iya, ramah. Iya, iya. Marah bila konten kada naik. Iya. Nah, kan ulun lihat tuh rancak bekonten apa-apa. Itu berarti ya sambil tadi membantu orang, mengedukasi jua. Ada jua lah betarget, Dok, rancak ma-upload tuh harus seminggu sekali kah, tiga kali kah? Kalau target sih kada, mungkin dijadwalkan aja. Oh, dijadwalkan. Supaya kan sebenarnya kan ilmu tuh kada ada habisnya. Iya, iya, iya. Jadi kan hari ini berbagi yang ini. Supaya seminggu tuh usahakan sih tiga atau empat kontennya upload. Ada konsultan konten lah jua. Konsultan konten kemungkinan ada, kebetulan ada kami tuh dari Zimbabwe. Oh, Zimbabwe. Iya, Mas Kisah namanya. Oh iya, iya. Anu, internasional. Internasional. Kebetulan kemarin dia sempat collab sama Kabilem. Ih. Yang gini. Iya, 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 kayak ini kan. Iya, iya, Kabilem kayak ini, kayak ini. Oh. Berarti satu anu lah, satu casing lah awaknya jua. Satu casing lumayan lah. Cuman bedanya yang ini terlalu mengambil lemak. Oh. Tahu aja. Ya, Bujuran tuh, coba buka Kabi tuh ada. Iya, bujur. Oh, kada percaya dia. Percaya dong, ai. Percaya. Marah dia. Jadi ulun ni rancak melihati, follow yo IG pian. Apa dulu IG-nya? Julun mungkin. Dokter Priza. Iya, bujur. Pas ulun lihat kontennya, oh, ada mutiara hitam dulu nih. Ke Sipura. Ya, lain. Mutiara hitam. Yang tadi. Oh iya, yang konsultan kami tadi. Konsultan. Mahal tuh, Pak. Mahal tuh, Zimbabwe soalnya. Dolar. Dolar, dolar Zimbabwe. Maka lagi naik nih. Dolar naik lagi kan. Asli. Anu, Jumawa orangnya tuh. Jumawa. Yang konsultan minta dolar. Maruk. Maruk. Makanya badannya kayak gitu. Ih, lebar ya. Ajab. Lebar, girang. Ih. Kada nih timbul lagi bahannya nah. Iya. Dok, mana ya, ulun handak kembali pertanyaan tentang konten ya. Banyak lah nang bubuhan Gen Z kan, buhan pian ada mengedukasi gasan bubuhan baby boomer, yang bubuhan abah maman. Iya. Ya Allah, ada jua gasan Gen Z lawan Alpha lah. Ada yang juga. Gen kita nih. Lebih tepatnya edukasinya itu menyeluruh. Kan menyeluruh lah, segala, iya, semua cedera itu kan bisa dialami oleh siapa aja. Iya, iya, tidak melulu orang tua atau kecuali memang penyakitnya bawaan umur. Nah, contohnya apa, Bro? Pengapuran sendi lutut. Itu adalah bawaan pengapuran, paraklaian. Ya, itu pengapuran lah. Parak pakauman. Parak pakauman. Iya, iya, atur pian. Jalan Jati. Itu dia, Ramayana. Ada dua. Wadah apa itu? Raya lawan laut. Nah. Kan sekolah aku di situ, Bro. Oh. Amang kan di situ sekolah. Aku kan kami ke sana. Iya, iya, iya. Lawan dia mun ada orang banyak di sebelah sananya. Iya. Oh, iya. Pakauman. Pakauman. Karena kaumnya banyak. Kaum apa aja? Kaum, ya kaum tadi. Oh. Tolonglah, Dok, ditapasakan. Nah, berarti bubuhan pian nih Gen Z apa-apa rancak jua lah, interaksi lah. Iya. Adalah jadi pasien jua Gen Z tuh, Dok? Banyak lah, pasti tiap hari ada. Oke. Yang muda-muda ya. Iya, iya, Muda-muda, Gen Alpha juga. Itu cedera-cedera pas lagi Nah, cedera nih kita ke inti pulang lah. Apa garang cedera yang paling banyak pian temui nih? Keluhan-keluhan pasien pian. Karena ulun sudah spesifik di lutut lawan panggul. Inggih, inggih. Jadi amun cedera nang anum itu, orang-orang anum tuh di lintuhutnya tuh paling banyak uratnya. Allah. Ngarannya tuh ligamen. Ligamennya. Iya. Jadi ligamen, jadi robek atau putus. Nah, Karena tadi main bola tadi, olahraga. Ada olahraga. Iya, iya, iya. Mungkin kurang pemanasan lah. Kalau olahraganya kada disalahkan ya lah. Iya. Tapi karena kurangnya pemanasan, Wah, pemanasan kasihan banar jua lah pemanasan ini lah. Iya. Disalahkan. Disalahkan terus. Iya, kurangnya itulah ya lah, Dok. Iya. Padahal setiap cedera tuh permasalahan inti yang utama adalah nasib. Nasib. Ya. Nggak bisa. Lawan ada lagi sebuting, takdir. Nah, Oh, betul. Kawannya Doyok. Padahal inya main bola 11 lawan 11 Iya, loh. Iya. Bujur. Dari 11 tuh 10-nya sehat ya. Nah. Iya, cuma ini yang kada sehat. Apa tuh, takdir ya? Takdir. Lah. Boleh tuh jadi penelitian. Iya, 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 iya. Nanti ya. Jawabannya takdir lah gitu, Takdir. Dok lah. Boleh diteliti. Iya. Nah, berarti ya penanganannya biasanya bertahap-tahap kah? Kayak apa? Kalau kita ortopedi itu tidak ada yang satu kali pengerjaan selesai, itu nggak ada. Ya, Jadi operasi itu bukan jawaban dari penyembuhan. Operasi itu hanya mengembalikan saja. Oke. Orang patah tulang, tulangnya dibujuri. Iya. Orang tesilahu, Tesilahu tadi. Dibujuri silahunya. Habis itu orang nang putus Limbah, uratnya, apa-apa, kita gantikan nang hanyar. Jadi dibaiki yang hanyar. Pasca tindakan, pasca operasi atau pasca dipasang gips atau pasca apalah tindakan intinya, itu yang akan menyembuhkan itu adalah tubuhnya sendiri. Oke. Dirinya sendiri sesuai teorinya, ada teorinya, ada teori medisnya. Jadi untuk mempercepat, untuk membantu pemulihan, baru dilakukan rehabilitasi. Rehabilitasi. Jadi bukan operasi langsung sembuh, enggak. Ya. Tapi rehabilitasi pasca operasi itulah jawabannya. Dan kita sebagai dokter yang mengerjakan tindakan operasinya, kita sudah bisa memperkirakan nanti dia kesulitannya akan rehabilitasinya di sini. Nanti nang otot nang kayak ini kena bahalus, supaya kada bahalus. Ini kita gawiakan ke pasien. Jadi rehabilitasinya sesuai porsi masing-masing pasien. Oh, berarti ada porsinya masing-masing, Dok, lah, tadi lah, Dok. Namanya kita sebut fase. Fase. Fase 1, fase 2, fase 3, sampai akhirnya inya kawa main bola lagi. Iya. Lagi putus lagi ya. Operasi lagi, operasi lagi. Iya, tapi kita doakan jua sembuh ya, Dok. Sembuh. Tapi udah sembuh dulu. Iya. Selalu kita doakan sembuh. Udah kembali olahraga kan sembuh dah. Gitu. Habis kiri kanan lagi, ya kanan lagi. Wah, mantap itu. Yoi. Tapi ya mudah-mudahan sembuh terus lah orang-orang yang sudah ditangani oleh Dokter Priza nih. Amin. Amin, Dok, amin, Abang. Nah, ini ulun handak betakun nih yang mungkin ya berkesan lah. Oke. Pian pernah mengobati atau menangani orang, pasien pian salah satunya, itu yang paling fatal dan paling mengingat sebagai dokter, apa pernah momen? Pada prinsipnya sih semua tuh ulun ingat aja. Selalu ingat lah. Yang ulun gawi hari ini, besok mungkin muha pasien pun kada ingat ulun. Tapi nang ulun menggawi itu ingat aja. Jadi kalau yang berkesan semuanya tetap ya kan, sebenarnya kan sama aja pang tindakan tuh. Kada ada pang. Cuman kalau kasusnya karena kita di Kalimantan nih lah, jadi banyak kasus yang complicated. Jadi inya datangnya sudah telat penanganan. Tadi apa, terlepas sendinya tuh. Talimbah, inggih, inggih. Telimbah ya. Inggih, telimbah lepas sendinya lo. Datangnya tuh setelah tahunan. Nah, itu nang kayak itu kan kasusnya kan susah untuk dilakukan. Operasi pun susah. Betul. Nah, yang kayak gitu-gitu aja paling. Oh, berarti misalkan sudah ada pina apa nih, pina ada sesuatu di dalam Itulah salah satu alasan kita juga ngonten dan konten itu untuk edukasi, untuk meningkatkan kesadaran masyarakat agar tingkat telat penanganan, tingkat kesadaran masyarakat tuh jadi tingkat kesadaran lebih baik. Habis itu telat penanganan tuh kasusnya bisa berkurang. Nah, itu. Supaya harapannya mengurangi kata-kata kena aja. Nah, itu kebiasaan orang kita. Itu buhannya. Makanya mun pina Yuk kita jalan-jalan. Apa, ya lo, Kena aja. Nah, Kada apa-apa ya. Amun kawa tuh segera ya lo, Dok. Iya, sholat isya. Kena aja. Kada baik loh, kada baik, kada baik. Iya. Sholat subuh. Iya. Jangan kena, harus bangun. Oh. As-sholatu khairum minan naum. Amun sholat isya. Imbah begawi. Oh, imbah begawi, weh, prakteknya sampai malam, buhan pian lah. Tapi Sholat tetap lah kita. Sholat, tiang agama. Tiang agama. Kalau hidup tanpa tiang ini kayak apa ya lo, Dok? Buat apa hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang, apa gunanya? Wah, teh bimbo. Tuh. Oh, ya. Nah, ngomong-ngomong guys, kita ada pertanyaan nyajen. Pertanyaan netizen. Wah, oh, netizen bertanya nih. Dari netizen, Dok. Netizen. Karena tadi sebelum subuh, ulun sebelum hendak Udah sholat subuh gitu kan? Sudah sholat subuh. Oke, habis itu bangun pagi. Kitab Salandin. Kada kena aja lah. Ulun bertanya lawan netizen. Nah, ya. Guys, malam ini ulun batamu Dokter Prija, ulun. Nah, jadi jar bubuhan netizen, Dok, ini ada pertanyaan-pertanyaan. Oke. Boleh dijawab. Boleh tidak? Boleh. Jangan. Oh, iya, berarti. Netizen. Tahu aja muntung netizen kayak apa ya harus dijawab. Harus dijawab. Oke, pertanyaan pertama, Dok. Nah, dokter, pian dokter kalo, mulut ulun, Dok ai. Mulu lu kayaknya. Ih, pian dokter kalo jar. Untuk kalangan Gen Z, nah, Gen Z pulang. Biasanya keluhannya apa aja, Dok? Berarti sama yang kayak ulun tanyakan tadi, Dok. Nah, ya. Boleh ditabalkan lagi, Dok, misalkan. Yang paling banyak tuh sebenarnya cedera lari amun Gen Z tuh datang. Iya, iya, iya. Jadi kalau membahas anatomi, ini kan Gen Z itu kan berarti kan remaja. Ya. Remaja ya, bukan orang dewasa. Ya. Remaja itu kan berarti tulangnya kan masih ada lempeng pertumbuhan tuh. Nggih. Dia kan masih terus tumbuh tinggi. Bujur, bujur. Karena tulangnya kan nambah tuh. Yang karena ada lempeng. Apa-apa, nggih. Kan masih ada lempeng pertumbuhan. Iya, iya, iya. Nah, jadi remaja itu nya maksa lari, tapi nya kada tahu bagaimana cara lari yang baik dan benar. Ih. Jadi mengalamilah cedera. Ya. Terus anatomi dari remaja tuh kita harus ingat juga bahwa tendon, tendon tuh ekor otot. Iya, iya. Nah, kan ini kan otot nih, otot. Iya, iya. Ada ekornya kalau. Iya, iya. Nah, tendon itu anatominya itu lebih tebal dibandingkan sama lempeng pertumbuhannya. Jadi bisa ketariknya. Iya, iya, iya. Jadi banyak kasus cedera. Itu yang jar urang tuh saraf apa? Saraf kejepit. Kejepit kah kayak itu? Beda lagi, beda, beda, beda. Itu orang tuha, Iya, remaja, Gen Z ini ya, masih lempeng pertumbuhan. Tapi bisa jua lah, Dok, yang anu-anu nih saraf kejepit. Bisa aja mungkin. Kalau ada trauma bisa. Misalkan kan isuk tanggal 30 nih. Oh, kejepit itu. Kejepit. Kejepit. Beda lagi tuh, beda lagi. Ya, itu salah satu keluhan Gen Z juga. Tapi, oh iya ya. Iya. Apa tuh, Dok? Sering ngopi, rekening kosong. Wah, itu Gen Z banget tuh. Gen Z. Di Starbucks ada dia. Di Starbucks ada. Iya. Rekening kosong. Ayo, di Fore, dari mana? Oh, lengkap tuh Fore tiap hari. Iya. Nah, ulun, ini ulun tambahkan, pasti Golda lo membantu minumnya. Golda, itu akhir bulannya. Di Indomaret. Indomaret. Duduk di muka-mukanya. Iya, lawan Alfamart, Dok, supaya jangan behiri. Iya, jangan behiri. Lawan di KDMP. Oke. Oke. Ya, Itu Gen Z paling banyak. Iya, iya. Cedera lari. Iya, iya. Nah, Dok, pertanyaan kedua. Dari Semesta Tata. Oh, tadi dari Laris Manajemen Jakarta nih, Dok. Bisa lah ya bahasa Banjar. Biasanya aja. Ini ada nih, ada nih. Sorry, sorry, ada maaf. Nih, ada. Iya, paham, paham, aku paham. Iya, iya. Tolonglah, Dok. Iya, iya, maaf, maaf, maaf. Dok. Ampun, ampun. Kalau mau seperti jadi dokter, nah, apakah harus bisa nyuntik? Nah, boleh siapa mau jawab? Bujur tak? Kalau mau jadi dokter, apakah harus bisa nyuntik? Ya. Tidak juga ya. Iya, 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 iya. Karena kalau sudah jadi dokter, biasanya yang nyuntik perawatnya. Wah. Oh, berarti yang nyuntik biasanya. Enggak juga, tergantung lokasinya. Tergantung. Lokasi. Kalau memang harus yang dilakukan dokter ya. Kalau Ya, cuma ada suntik, indikasinya. Nyuntik infus kan, perawat juga bisa. Perawat. Iya, bujur. Kalau suntik intraartikular namanya, atau suntik sendi lintuhut, atau suntik tulang belakang, Iya, iya, iya. atau Itu harus suntik dilakukan. Ahlinya lah. Di panggul itu, Iya, iya, iya. Nah, itu harus dokter ahlinya. Oh. Nah. Itu berarti biasanya di panggul tuh. Jadi kalau dokter apakah bisa nyuntik? Ya bisa lah, pasti semua itu kan, Harus lah. Itu kan dasar itu. Harus dasarnya, Dok, lah. Tapi suntik yang bagaimana dulu? Ya. Suntik itu pun ada banyak lagi. Iya, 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 iya. Ada banyak lagi tingkatan, bukan sekedar suntik di burit itu. Iya. Itu. Tapi suntik di burit itu pun ada ilmunya juga. Betul. Tidak bisa sembarangan. Harus melihat kena sarafnya nanti, Dok, lah. Harus kena sarafnya. Iya, iya, iya. Dia ada letak anatominya. Iya. Jadi emang harus ada ilmunya dan harus bisa. Ganal ya. Nah. Oh, harus diukur dulu. Iya. Kayak diukurnya pakai apa? Kayak konsultan kita tuh gede kan. Oh, iya. Oh, konsultan tadi. Iya, itu ya, yang gede. Zimbabwe tadi ya. Zimbabwe tadi itu berarti gede. Itu harus pakai X-ray ya. Mungkin sama ini jarumnya harus Jarumnya harus ya, jarum patah ya, ya, jarum karung. Oh, jarum karung. Yo, karung baras tuh. Oh. Jar, Mamiciknya kada nang kaya anu, kada kaya Ini biasanya. Gibah, jangan gibah kita. Oh, iya. Itu mulai. Nah, jangan gibah kita. Awan nambahi kayak nyemek kan. Wah, gitu. Dok. Oke. Ini dari Semesta Tatana. Jadi, lamun jadi dokter kada jua nang Kada, nyuntik apa-apa, ya, tapi harus bisa nyuntik juga. Harus bisa lah. Pelajaran dasar. Paham lawan letak lah lokasinya. Yes. Nah, pertanyaan ketiga. Banyak jua. Bubuhan Kalsel. Ini pertanyaan terakhir, Dok ai. Oh, ketiga. Bang, takuniakan lawan Dokter Prija. Bujur kah tulang lunak itu bisa maulah lalakian melehoy? Melehoy. Ya, tulang lunak tadi. Oh, bujur. Iya, iya, iya. Melehoy loh. Iya, iya. Jadi tulang lunak itu kan ada hormon di situ. Nah. Kalau hormonnya terganggu, maka tulang lunaknya terganggu jua. Iya. Tapi itu ada yang lebih ahli lagi dari ulun. Bujur. Nah, kalau ulun kan tulang keras. Iya. Nah, kalau tulang lunak kan ulun sentil kan, datang ke ulun kalau apalagi pina apa, melihoy apa? Melehoy. Melehoy. Oh, iya. Paling. Itu kalau langsung di presto. Nah. Ini ngetiknya di mana? Nyetirnya di mana? Di sini. Oh, iya. Tapi kalau tulang lunak tuh gara-gara apa biasanya? Kalau lawasan di presto. Oh, iya. Teparam, iya, teparam, jadi lamah. Oh, iya. Makanya kalau memang tulang tuh keras, dikeluarkan aja, jangan tapi dipendam. Ya. Jadi melehoy. Bujur, bujur. Betul itu. Jadi kada apa-apa. Iya. Kada apa-apa, mengeras tuh kada apa-apa. Iya. Mengeras tuh bagus aja ya, bagus aja. Wajar. Wah, ini luar biasa. Fisiologis katanya, fisiologis. Luar biasa nih, salah satu edukasi gasan kita buannya. Edukasi kah tuh? Mau nanya. Tapi Dok, wah, satu sih yang pastinya Alpi ya jua nih, kan salah satu tenaga kesehatan. Alpi dulu kah, ulun atau dulu, Alpi dulu. Ini pertanyaan untuk buan pian berdua lah. Oke, Alpi dulu. Khusus nih. Lelah lah menjadi seorang pengabdi masyarakat. Nangis, nangis. Ini lagu Opick nih, ini Nangis pakai air mata. Jujur, Mas lah. Iya, iya, iya. Aku kada tahu. Ulun ini lain awak. Cuma di konten. Aslinya ulun ini komedian. Kada tahu. Tapi kawannya tadi. Kalau minta aku di uyuh, uyuh ai mikirakan kontennya. Uyuh, kayak apa caranya suntik tuh supaya lucu. Tulang buka gips ya lo. Buka gips supaya lucu, ya. Bersalaman lo. Sekalinya viral lah. Ya, alhamdulillah dapat aja view 2 juta, 3 juta, 3 juta. Tapi jadi pahala jua ya lo, Dok. Iya, alhamdulillah. Selain jadi cuan, kan bikin orang ketawa lo. Bujur. Pasien-pasien tuh happy dia habis operasi kan, kadang mentalnya kan agak down, keluarganya. Jadi ulun julung tuh kontennya nang edukasi, tapi nya pasti melihat-lihat konten kita nang lain. Karena ketawanya melihat konten kita tuh. Karena dibahasnya waktu pas kontrol praktek tuh, nah, lo asli sampai berair mata keluarga ulun tuh, Dok, ketawa ngakak. Mana perawat pian tuh? Iya. Dikira bujur perawat. Iya, kira bujur perawat. Padahal kan ini cuma panggilan mingguan aja. Mau foto jarnya, mau foto. Lulusan SMK padahal. Iya, mau foto. Aliyah. Aliyah. Jauh bener. Tapi kan apa? Tapi aku jurusan IPA di Aliyah. Nah, nah itu. Pas, Bang. Biologi belajar berarti. Kawa lanjut. Kada suka aku biologi. Malah badapatnya. Tapi kalau spesial, gasan dokter. Uyuh. Nah, oh, kenapa uyuh? Apa pertanyaannya apa? Lelah lah menjadi seorang pengabdi masyarakat nih. Lelah. Iya. Tidaklah kita demi masyarakat, demi kemanusiaan, demi mana manusia kita, humanisme, hak asasi manusia. Iya. Ya, selama ada ininya, hak dan kewajibannya, tidak lelah. Lawan sudah janjinya, Dok, lah. Iya, sudah janjinya. Sumpah. Sudah disumpah. Sudah sumpah. Itu yang harus, itu yang bikin tidak lelah. Tidak lelah dari sumpah. Nah, mereka pikir enak jadi dokter. Coba kasih tahu. Mereka pikir enak jadi dokter. Kenapa, Dok? Coba kasih tahu. Ya, pian coba. Kan amang-amang warung. Oh. Kalau pian seorang dokter, kasih sedikit. Nyaman lah jadi dokter. Kasih sedikit. Orang banyak berpikir jadi dokter tuh enak. Ya. Padahal apa tadi? Enak banget. Pas nih kan, kesana klik. Masa depan jelas. Ya, bujur. Kerjaan jelas. Ya, di hadapan mintuha bagus. Duit, alhamdulillah, ya, ada. Nggih, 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 nggih. Nang kadada tuh cuman waktu gasan istirahat aja. Oh. Kada kayak pian nih kalau Ya. Duit waktu istirahat santai di warung banyak, ya, bujur. Tapi duit kadada. Nah, itu mah. Sama aja. Sama ya, kada istirahat jua, becari jua kena. Iya. Uyuh jua. Uyuh jua, Bang, tapi pian rutin banar leh. Waktu istirahat kadada. Kadada. Pian waktu istirahat ada. Ada. Tapi duit kada ada. Nah, itu. Habis itu becari ai lagi. Nah. Sama aja pusing. Kada ada, istirahat ai lagi. Iya. Uyuh jua ai. Bujur, amun pian rancak begawian, duitnya ada ya. Tapi waktu istirahat kada ada. Waktu istirahat kada ada. Pian kan waktu istirahat banyak. Iya, bujur. Tapi duit kada ada. 70 kali kita ulangi nih. Ya, kalau bahasa lautnya tuh mamuntal. Tapi luar biasa. Boleh sekali lagi kawan-kawan kita tepuk tangan sampai top aja. Nah, jadi dari pamandiran kita nih hari ini luar biasa. Pengabdian itu kada kawa jua kita lihat dari fisiknya aja terus, tapi apa jasanya yang sudah dilakukan untuk siapa yang sudah dibantu oleh beliau, dan pastinya kebanggaan untuk kita. Ada Dokter Prijah di Warung Poros malam hari ini. Woi. Dan Alpi, konten kreatornya. Akhirnya terbongkar. Terbongkar. Konsultan Zimbabwe. Ya. Bukan gua. Kawannya. Ya. Sama aja, sama-sama Zimbabwe. Sama-sama jua, Dok lah. Zimbabwe itu. Oh, lain lah. Itu lebih Zimbabwe. Itu lebih senior. Ya, lebih senior. Tapi ya, Amang mendoakan mudah-mudahan Dokter Prijah sehat terus, Amin, amin, keluarga. Amin. Alpi jua, Amin, tim berataan. Amin, amin. Ah, sukses jua. Amin ya Allah, amin, amin. Ah, dilancarkan jua urusannya sebentar. Amin, amin, ya Allah. Dan mudah-mudahan jua nih, Amin, amin, kawan-kawan, amin. Kalau ada keluhan tadi apa, boleh, Dok. Tulang dan sendi. Ini disampaikan lawan masyarakat kita nih. Kalau handak lebih anu lagi, konsultasi, nah, bisa hubungi ke mana? Ke Rumah Sakit Siaga. Rumah Sakit Siaga. Nah. Atau Instagram kita ada DR Oh, iya. Riza. Nah. Pokoknya buhan pian kalau sudah merasakan ada nyeri atau sakit anu, jangan pernah takut untuk konsultasi ke dokter. Nih. Betul. Ada aja BPJS. Hei. Bujur. Karena pastinya semua sehat untuk kita semua. Amin. Amin. Dah, pastinya kawan-kawan jangan lupa nonton terus podcast Warung Poros. Terima kasih dua Dokter Prijah yang sudah hadir. Alpi. Iya. Thank you banget. Kirim salam gasan kisah tadi lah. Eh, nyebut merek dia. Marah orang Zimbabwe nanti. Kenapa, Pak? Kita sampaikan kena. Pokoknya mah kita doakan mudah-mudahan kisah aman lagi di Sebut sana. Lagi. Iya. Marah nanti Kabi. Iya. Banyak yang minum Beclean, Pak. Oh iya, biar ku. Putih. Nih lah nyambat lah. Oke. Lawan nih nukar nih di Gramedia nih. Nah. Nukar di Gramedia. Nih. Ada dah. Dokter ada jua beisi buku. Kalau handak beisi buku tentang jago main Rubik, bisa takuni di Instagram beliau jua nah. Kada tahu jua pang nukar di mana lah. Bahari di Gramedia. Fotokopi kayak Oh, iya. gitu. Bujur. Bujur. Pintar banget ya. Diizinkan penulisnya tuh Waktu boleh. kuliah. Nah, diktat jadinya namanya. Iya. Kada lagi buku. Bujur, bujur, bujur. Kawan-kawan jangan lupa juga like, share, and comment untuk YouTube kita Poros Kalimantan. Dan jangan lupa follow Instagram kita, TikTok, Threads, X, Poros Kalimantan. Dan juga nih, Dokter Priza ada Instagramnya. Nih. Nih, dr.priza. Nah, TikTok. TikTok juga sama. Oh, YouTube ada, Dok. YouTube juga ada. Nah. Namanya? Oke Dok TV. Apa itu Oke Dok? Oke Dok, ortopedi, komedi, dan edukasi. Dokumenter. Iya. Ulun Amang Utuh pamit. Ulun Dokter Priza. Ulun Alpi. Bye bye.